Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lê. Ră ruai ră anai kơ rĭm pôl Yuan, ră anai kơ lŏng ñu pơrơmut, biă mă kơ ană ƀuôn sang Dega ta, tơlơi mơđung asăp, laih dơ̆ng tơlơi ră ruai kơ tơlơi ñu mă lŏn ala čăm ƀing ngă ană čar kơmar kơ ta pô. Anŭn kâo hmâo mă sa tơlơi tin nhắn mơ̆ng ñu mơit kơ mơi tơlơi mơthưr. Ñu lĕ abih bang tơ ih, ñu lĕ hiam biă tơ ih hơdip kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă tơ ih pô bĕ. Hrơi tlâo blư̆ anăm pơmĭn ngă bruă kơ tơlơi mơkah phung ôh. Ñu lĕ ih thâo mơ̆ hă? Ñu lĕ. Đưm đă ră hlâo dih ñu lĕ ơi yă mơi ñu lĕ djai. Dŭm rơbăn dŭm rơbâo kơ mơnuih. Hiư̆m pă lĕ anai gih kiăng kĕ kri kual hơjăn gih. Ñu lĕ. Yua kơ gih ƀu ngă mă gih lĕ. Truh anai gih mơ̆ng đưm gih ƀu ngă ră anai gih ngă. Ih ƀuh. Yua tơlơi anŭn anai ta ƀuh hơdră abih bang ayŏng adơi met wa plơi pla. Yuan ngŏ lŏ Yuan yŭ ñu mơsĕ. Ƀu hmâo pha reo. Ñu lĕ pơkơdơ̆ng ơi yă ñu đưm đă ră hlâo ñu, ñu ƀu thâo ôh ñu djai pơ hlơi. Ñu djai anŭn dŭm rơbăn dŭm rơbâo kơ mơnuih Dega ta hă pơdjai ñu, ƀôdah dăng Yuan ñu pô, ƀôdah Mi pơdjai ñu, Prăng pơdjai ñu. Anŭn kâo mơi kiăng gleh biă mơ̆ng tơlơi ră ruai, mơ̆ng ñu ră ruai ñu đăng đĭ pơhiăp kơ mơi. Facebook ñu lĕ, tơ ih lăng ƀơi, tlôn anŭn lĕ ñu iâu ƀô ñu lĕ. Tôi nói cho ông biết ñu lĕ, đất nước Việt Nam có được độc lập ñu lĕ nay hơn, độc lập không ñu lĕ, hay hơn nhiều triệu người đã hy sinh, mấy trăm nghìn thương binh. Ñu lĕ bây giờ, bình an các anh lo cho các anh ăn đủ ba bữa một ngày. Nhiều không đủ mọi đó mà đi dụ dỗ người khác. Ih ƀuh. Kiếm sống cho mỗi ngày ñu lĕ. Ñu lĕ kâo pơtă ră ruai kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta. Ñu lĕ. Anŭn ta ƀuh sơkơi anai lĕ ñu, anŭn ñu dŏ mă truyền tơlơi pơhing anai lĕ, mơ̆ ñu phrâo anai, mơ̆ng đưm dih wơ̆t kâo dŏ plơi mơsĕ mơ̆n met wa. Kâo dŏ plơi ñu lĕ kơ̆t gih dơ̆ng ngă. Dah gih kiăng lŏn čar gih ñu lĕ gih blah mơ̆ wơ̆t ñu lĕ, blah mơ̆ Prăng blah Mi wơ̆t ñu lĕ. Gih hmâo lŏn čar. Ih ƀuh. Anŭn kâo pơhiăp kơ lĕ hăng ƀing công chức nhà nước, cán bộ ƀing công an anai hiư̆m pă. Kơ mơi lĕ rui abih bang tơlơi anai lĕ, ƀing ih blah, ƀing ih črê mơi blah tơ ih. Mơi jing mơnuih dŏ hăng ih Yuan iâu người dân tại chỗ tơ ih Yuan anai lĕ. Người dân bản địa, mơi hmâo anai chống Pháp, chống Mỹ ôh. Mơi mă lŏn Mi, pơ kơ ih lĕ chống Pháp, chống Mỹ, yua anŭn mă lŏn Mi. Anŭn anai tơlơi pơmĭn ñu ră anai, tơlơi pơmĭn nanao, anăm yơh ñu lĕ ơi yă djai, kơ đưm đă hlâo dih. Yua dah ƀơi lŏn ala tơpơngư ta. Ñu ƀu thâo ñu djai lĕ ƀơi ñu djai, yua kơ tam djai kơ ñu. Ñu djai lĕ Mi pơnah Prăng djai, dăng Yuan ñu djai, ñu sua lŏn Tây Nguyên ta pô. Anŭn ñu djai. Ƀu mơ̆ ană ƀuôn sang Dega anŭn djai pơ Hà Nội dih, mă lŏn Hà Nội dih. Yua anŭn met wa, anŭn tơlơi tlô tôm klôm abih bang, tơlơi pơmĭn Yuan ră anai ih ƀuh yơh. Anŭn ƀing Yuan, ƀing mluk kơ tơlơi Yuan anai lĕ cộng sản anŭn lĕ, tơ ñu hiăp anŭn, pơ ƀing Yuan Cộng hòa hiư̆m pă, ƀing Yuan hải ngoại dih. Kơ đảng Cộng hòa. Ñu yua lŏm mă amai anŭn ih, ñu kiăng lợi dụng ih mơ̆, ñu mă ih anŭn yơh, ñu lĕ hiư̆m pă, ngă bia đỡ đạn. Sa dăng dua ñu mă ih anŭn yơh, kiăng mŭt mbĭt tơlơi phi ƀơ̆ng anai rê. Kiăng tơlơi čih hăng ñu, ta mbĭt hăng ñu ayŏng adơi đôč, čô dŏ ta hmâo tơlơi dưi lŏn ala ta, mơ̆ng anai pơ anăp. Ta dŏ lŏn ta, ñu dŏ lŏn ñu, ta kiăng kri lŏn ta, ta kiăng kri lŏn ñu mơ̆. Samơ̆ lĕ ta hơdip tơlơi dŭm tŭ. Lĕ akŏ mơ̆ ñu mơ̆ djă. Tơpul tơlơi đaŏ ră anai ih ƀuh. Tŭ yua tơlơi mă anih lŏn čar Việt Nam, tŭ yua tơlơi đaŏ. Đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Samơ̆ lĕ abih bang tơlơi đaŏ mơ̆ng Việt Nam lĕ čăm tơ ñu. Ñu yap hmâo tổng lãnh hội. Ih ƀuh mơ̆. Tơ anŭn mơ̆ tơdah ñu brơi tơlơi rơngai kơ ta kơ dih ta, ta mŭt hăng Yuan tơ anŭn yơh. Ñu mơ̆ kŏ, ñu mơ̆ pŏng, pŏng prong. Samơ̆ ta mơ̆ ta ngă hma ta pô. Wai lăng sang anŏ ƀôn sang Dega ta pô mơ̆, samơ̆ lĕ ñu mơ̆ hmâo kŏ. Ih ƀu kiăng pơthŭ tal dua pli mơ̆. Anŭn mơ̆ dŏ anih ta ƀôn kơ ƀơi mơtam mơtam abih bang ayŏng adơi mơ̆ ră ƀlŏr plơi pla. Brơi ih thâo pơmĭn, thâo ih weh đuaĭ hĭ mơ̆ng mông anai hrơi anai. Anŭn kah ta anăm ngă ôh tơgŭ dua tal tal, đưm đă ră hlâo lĕ lĕ djai ơi yă ta. Thiệu, Bảo Đại. Anŭn yơh. Tơdah ih kiăng lăng kơ lĕ lịch sử anai ƀuh. Bruă ruai lĕ djai, djơ̆ mơ̆ng cộng sản djai, mơ̆ng cộng sản bruă anai thŭn 75 anai cộng sản mŭt, tơma, blah hĭ ta. Đưm anai hlâo kơ anŭn rơnŭk ƀai rơka ƀing cộng sản. Anŭn brơi ta pơñen kơ lĕ abih bang hơdră anai. Anŭn kơ mơi dŏ lăng ră anai, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čruk jơlan anai, dŏ ôh ta nao hăng Yuan anai wĕ. Yuan lah hmâo tơlơi khăp lah, Yuan lah hmâo tơlơi thâo lah, Yuan lah mơnuih lu lah. Leh dơ̆ng Yuan hmâo prăk lah ta ƀu dưi. Pơ ta nao pơ Mi yua kơ ta dŏ čang kơ prăk kơ arăng. Pơ ta krŭ yua kơ ta ƀu pơgop čang ta pô, ta pô nao pơgop hăng arăng lĕ. Pơ ta krŭ yua kơ ta krŭ, ta ƀu krŭ lŏn čar ta pô nao krŭ kơ arăng. Tui anŭn mơ̆n ƀă, kơ tơlơi mơ̆n thâo. Brơi ta pơñen kơ lĕ abih bang amăng tơlơi phiăn hơdip kơ ră anai, amăng Yuan, ñu pơmĭn. Ñu lĕ tơdah ih kiăng ngă mă kơ lĕ lŏn ala ih ƀu. Blah mă ih pô. Ta hmâo mlŭk tơ ñu, ta ƀu djơ̆ mơnuih xâm lược, xâm lăng lŏn ala ih pô. Yua anŭn kơ mơi dŏ ƀơi anai, anih anai krăp hrơi mông lu arăng lĕ kơ mơi, ƀah gih mơak lĕ. Mơak mơ̆n ih anai, ngồi mát ăn bát vàng anŭn ñu lĕ, ih lĕ kơ mơi, samơ̆ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang bruă. Bruă ta ngă kah ta hmâo. Nao kah ñu truh, hiăp kah arăng hmư̆. Ur kah arăng thâo. Yua anŭn kơ bruă lŏn čar, ƀu djơ̆ ôh ta lĕ nao mă hăm kuah kiăng yơh. Lăm hơčâo nao ur lăm abih plơi kiăng mơ̆. Abih bang ta khŏm sa ai sa tơlơi pơmĭn. Sa bruă mă, sa tơlơi kiăng. Anŭn yơh lŏn čar ta či hmâo tơlơi dưi. Kih kal ta pô. Tơdah ta ƀu ngă ôh, tơdah ur brơi kơ Yuan yơh, ur brơi kơ ta. Arăng brơi ta, ƀu djơ̆ brơi, arăng thâo kơ ta mơnuih. Người dân bản địa, người dân tại chỗ arăng thâo. Yuan ur hiư̆m pă, ih dŏ hăng ñu kơ dih. Leh dơ̆ng ñu mơ̆ djă akŏ tơ ih, tui tơlơi đaŏ ră anai anŭn. Tŏng lĕ hŏ Yuan mơ̆. Ta anŭn kơnơ̆ng anŭn đaŏ. Hrơi sa, hrơi dua, hrơi klâo, tui hrơi năm, hrơi tơjuh. Ta anŭn kơmpŭ mă Ơi Adai, anŭn đaŏ mă prăk, ih anŭn dơ̆ng mơ̆ anŭn pơyơr Ơi Adai lĕ. Arăng mă prăk anŭn dơ̆ng mơ̆. Leh brơi ană ƀôn sang ñu anŭn wai ta anŭn čăm ƀing ta dơ̆ng. Ih ƀuh. Prăk ta pơyơr anŭn mơ̆, prăk ta anŭn mơ̆ pơdjai ta dơ̆ng. Tơlơi anŭn kơ mơi mơtă mơtăn abih bang ayŏng adơi plơi pla. Mơi ƀuah anŭn, mơi kiăng lĕ ñu janh, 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 kiăng abih bang brơi ta pơñen kơ lĕ. Yua dah ta rơbat tơ anai kơ ƀuh ƀôn sang Dega ta yuang tơlơi huĭ. Lăi sa, dua lĕ hưp ham kơ prăk arăng. Prăk ƀu djơ̆ lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi hơdip, prăk lĕ thâo krăn bruă ƀôn sang. Prăk lĕ thâo pơdjai mơnuih ană tring. Yua prăk sel đôč yơh. Samơ̆ tơdah ih thâo yua prăk, pơhơdip mơnuih plơi pla Dega. Tui anŭn. Yua dah hơdip lŏn ala anai pă, lŏn ala khŏm hmâo prăk. Yua dah tui ih hơdip yua kơ tơlơi prăk mah. Anŭn yơh. Ih đuaĭ hyu, ih kiăng nao čar anai, nao čar adih, ih thâo rơbat tơkai mơ̆. Khŏm hmâo prăk. Samơ̆ tơdah ih hmâo mơ̆ prăk, ih ƀu yua ôh prăk tơlơi, tơlơi bruă ƀôn sang, ih yua tơlơi răm ƀăm, ñu kơ nao nao tơlơi djai. Anŭn yơh. Yua kơ tơlơi prăk dua gam, tham sĕ thŏng dua gam ta. Yua anŭn tơlơi prăk anai anăm pơmĭn ôh lĕ prăk ƀu hmâo yôm, yôm, ih hơdip lŏn ala anai prăk ih yôm, čang čĕ ih hơdip. Samơ̆ ih djai lĕ prăk ih ƀu yôm. Samơ̆ ih djai yua kơ tơlơi hiam ih anŭn tơbiă mơ̆ng mă bruă prăk mơ̆n. Tơlơi hiam tơbiă mơ̆ng ih hăng prăk mơ̆n. Či ƀai tơlơi hiam ih thâo ñu tơbiă mơ̆ng prăk. Ih čuă ruă arăng ruă duam anai. Ih blơi ia drao anai. Blơi drao ƀu huă arăng anai. Anŭn mơ̆ng prăk mơ̆n. Tơdah ih kơnơ̆ng iâu lĕ đôč. Ih ƀu hmâo djru sĕ huă ñăm ƀơ̆ng ñu ôh. Anŭn yơh, tui hră Yakơ črăn 12, črăn 14. Anŭn pơđaŏ, đaŏ tơlơi bruă ngă. Hơčâo hmâo bruă ngă ah, kơnơ̆ng iâu lĕ đôč. Pơ hơčâo hmâo bruă mă. Thâo kơƀah, thâo ƀuh kơ prah djru. Sai hrăm ƀơ̆ng, lĕ sơm ao čô. Gơ̆m đaŏ yơh, trơi tian kơ lĕ pô gơ̆m đaŏ yơh. Anŭn pơđah bruă ngă. Pơ hơčâo lĕ hmâo, kơnơ̆ng đaŏ, iâu lĕ, djăp yơh. Anŭn ñu pha ria. Anŭn tơlơi đaŏ hmâo bruă mă, hăng tơlơi đaŏ hmâo bruă mă. Ƀơi anai ta brơi thâo, thâo pơmĭn. Ayŏng adơi met wa. Anŭn ta hơdip pă anih, ta nao pă anih, ta dŏ ta khŏm hmâo bruă mă. Bruă mă kơ ta hơdip ta mă bruă arăng hmâo gah sar. Hmâo prăk kơ ih, hmâo prăk ih wơ̆t djru sang anŏ ih, wơ̆t djru mơnuih tơpul mă bruă ƀôn sang. Anŭn kah ih tui jing bruă. Tơ ih mă bruă kơnơ̆ng ih djru sang anŏ ih đôč. Čem mơ̆ boh tian ih đôč, kơ tui yua kơ ih. Prăk lĕ ñu hmâo dŏ hăng ta ôh prăk. Tơlơi pơmĭn ayŏng adơi kơnung djuai ƀôn sang ta ñu dŏ hăng ta. Prăk anai hơnai ih djă, mơgi arăng djă. Mơgi ih djă, kơdih arăng djă. Laih prăk dưi pơdjai mơnuih, prăk dưi pơhơdip mơnuih. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭk kơmơi yơh lĕ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tŭ mơ̆ sang. Brơi thâo pơñen kơ tơlơi anai hăng tơlơi mơdah đĭ. Kơ tơlơi črĕ črĕ ruă ruai črĕ niu hri. Brơi kơ ană tŭm klŭk ană ƀôn sang Dega ta brơi thâo pơñen lăng tơlơi pơhiăp anai. Laih dơ̆ng lu tui kơ hmâo ruă ruai hăng anai lĕ Yuan, rĭm Yuan hăng anai lĕ. Ñu ƀu kiăng ih dŏ độc lập, ñu ƀu kiăng ih ly khai. Yuan Bắc Yuan Nam sĕ anŭn tăm yơh. Ñu ƀu kiăng ôh. Yuan Bắc lĕ ñu kiăng xóa bỏ tăm yơh. Lui hĭ pơjưh hĭ tăm yơh mơnuih ƀôn sang Dega ta. Ƀu hmâo mơnuih ƀôn sang Dega. Kăn hmâo mơnuih kăn ƀu lăn lơi. Ñu yua ƀu hmâo mơnuih người dân bản địa, ƀu hmâo người dân tại chỗ ôh. Kiăng ñu yap mơnuih thuộc địa đôč Yuan Bắc anŭn. Pơ Yuan Nam, ñu thâo ih mơnuih người bản địa. Ñu thâo ih mơnuih thuộc địa, bản địa. Ñu thâo, ƀu djơ̆ ih thâo, dân tại chỗ ñu thâo ih mơ̆ng đưm dih. Samơ̆ hiư̆m pă cải cách ñu anai, ñu brơi ih tơlơi rơngai, tơlơi hiư̆m pă tơlơi rơngai, tơlơi ih pô, kiăng kơ đe sang anŏ ih pô, lŏn čar ih pô mơ̆n. Samơ̆ akŏ ñu mơ̆ djă. Tơ hơbĭt tơm pơhăng tơ ñu mơ̆n. Ñu dŏ pơngŏ, ih dŏ pơyŭ mơ̆n tơ, ih dŏ pơyŭ, ñu dŏ pơngŏ. Ƀơ̆ng sĭ mơlian anai đôč. Anŭn yơh, ƀing Việt Nam, dua ñu mơsĕ đôč. Hơčâo lĕ ñu kơjĕp, mơ̆ng drah dih hơčâo hmâo ƀơ̆ng wơ̆t. Klĭ ƀơ̆ng ñu lŭt lŏng tăm ngă Dega tăm met wa. Anŭn mơ̆n tơlơi čun tơ anŭn ruă ruai bơni abih bang met wa khŏm tŭ mơ̆n sang khăp ing tơ ruă ruai. Rơkâo abih bang ayŏng adơi plei pla brơi thâo pơñen. Tơlơi đaŏ hăng bruă mă. Brơi thâo pơñen, Yuan anai tơ kâo mơ̆ răk laih anai. Facebook ñu ƀu tơ ih lăng pơtlon kâo dưm rup pơtlon anai lĕ. Ñu čih kơ tơlơi yua, tơlơi pơhiăp, ruă ruai. Ƀuah tơ ñu. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng hmâo mơnit mông tơ ƀing đung đĭ. Hrơi anai lĕ jing kŏ blan laih. Kơkuh bơni ƀôn sang.